Gue batuk terus. Ini kabut apa asap rokok sih? Asapnya masuk pelan-pelan, nempel di jalur napas gue jadi berat, kayak ditutup selimut tebel. Asap rokok bikin bulu-bulu pembersih paru jadi lemes. Akhirnya kotoran numpuk, batuk terus deh. Kalau gue sesek, oksigen turun, jantung jadi ngebut, otak pusing, badan rasanya lemes semua. Jauhkan diri dari asap, cari udara bersih, minum cukup. Paru-paru butuh napas yang waras, bukan siksaan. Gue bukan knalpot motor. Tiap ada asap rokok, gue auto batuk kayak alarm mobil. Komen, kamu tim anti asap rokok? Follow Kasemip ya, besok organ lain bakal protes lebih kocak.